Ro do hami dison tutur tulangmuna raja i marga Tumanggor, mangadopi gokhon dohot joujomuna, amangboru. Di haroronami, molo tung torop so piga pe hami dison tutur tulangmuna mangadopi gokhonmuna, ba uli las ma rohamuna, amangboru da. Sidohononnami tu amangboru dohot namborunami, asa andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni horbo. Nangnang penggeng saur matua ma namborungku dohot amangborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di hamu na marhulahula boru Raja Situmorang dohot marga Gultom. Asa balintang ma inna gabe tumundalhon tumodohan. Arimuna ma gabe na marhulahula boru, ala nunga hubereng hami tangkas hamu marsipaloaloan. Di hamu berenami pengantin, selamat berbahagia ma didokhon hami sian horong tulangmuna. Asa giringgiring ma inna gostagosta, hatop ma hamu mairingiring, huhut mangompaompa. Dison ro hami tulangmu pasahathon ulos siganjang rambu. Asa ganjang ma barita uli barita gabe bageonnami tulangmuna tu joloan on. Hatop ma hamu di andor, dipasupasu Tuhan ma hamu manang tu dia mangalangka. Asa jumpang ma tingkina songon hata ni umpasa: Dua ma ninna lubang ni sige, sada ma manggiritgiriten. Manang mige pe berenami mangalangka, asa unang mo bernitberniten. Imo hata baenami sian hami tulangmuna raja i marga Tumanggor. Sidok boti ma hami, diuduti ma. Ima tutu di laenami dohot itonami. Nga ro jongjong hami dison, ima alani gokhonmuna. Gokhon siadopan, joujou sialusan. Alani i, nga ro hami dison bona ni tulangmuna sian bona pasogit. Ima laho mangadopi pesta pernikahan ni pahompunami. Jadi, ima tutu di laenami, nga las rohanami mamereng hamu, jongjong hamu dison saluhutna keluarga. Jadi, sai naeng pasahatonnami di hamuna tutu. Sai martambatamba ma angka silas ni roha di hamuna, ganjang ma umurmuna, sai tongtong ma hamu diparorot Tuhanta, manang di dia pe hamu maringanan, tongtong ma hita marsitangiangtangiangan, tongtong ma hita marlas ni roha. Suang songon i ma di pahompunami na dua. Nunga dijalo hamu pasupasu parsaripeon sian bagas ni joro ni Tuhan i marhitehite naposona i. Ima awal ni rumah tangga di hamuna. Jadi asa peop hamu ma hata ni Tuhanta naung dipasahat di hamuna di bagas ni joro ni Tuhan i. Ai i do modal, bohal parrumatanggaonmuna. Jadi molo so diingot hamu i, mungkin di dalam rumah tangga sangat banyak kesulitan. Jadi kami dari ompung mengatakan, tetaplah bersandar kepada Tuhan, serahkan semua apa keluh kesah, karena Tuhanlah yang punya semua, Tuhanlah yang tahu, yang memberikan apa yang ada dalam kehidupan kita. Jadi songon i ma ompung, sian hami tung so piga pe hami na ro mewakili sian ompungmuna, mungkin torop do ompungmuna. Alai sude ma marhalangan, na uli na denggan ma i. Jadi songon hata ni situatua dohononnami, pinantik hujur topi tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, ompung, sai dapotan ma parsaurionan. Ima tutu. Hata, songon i ma hata sidohononnami tu hamu laenami muse, ima hatanami saluhutna sian bona tulang, tung so sadia pe hatanami on, tung las ma rohamuna. Gabe, ompung, gabe, ompung. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di gokhon joujoumuna, amangboru, ro do hami dison marga Sinaga, alai amangboru sahatanami on dohot tulang na marhahaanggi. Tulang hulahulamuna. So tung dia rohamuna di haroronami, tung pe au na mangkatahon sian tulang mangihutmuna. Di gokhon joujoumuna i tutu ro hami. Di silas ni rohamuna, las rohanami. Naung pamuli boru hamu tutu, ima tu helamuna marga Gultom. Anggiat ma tutu ojahan naung dijalo ni pahompunami on, peop ma tutu di tongatonga ni parsaripeon ni nasida. Songon hata ni natuatua do mandok, dokkon tu hamu amangboru. Andor handungka ninna tanggo ihut ni lombu. Penggeng saur matua ma hamu amangboru. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma tu hamu pahompu si Gultom dohot boru Tumorang pahompu niba dison. Las roha ni ompung nunga pajongjongkon parsaripeon hamuna. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on tangiangnami. Asa maranak marboru ma hamu, rumah tangga na uli, na denggan, sitiruon ni angka donganmuna naposo. Molo tangiangnami hu tongatonga ni parsaripeonmuna na imbaru on, tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu ompung, tubuan boru. Tongtong ma donganmuna i saur matua. Ima tutu. Asa balintang ma inna pagabe tumondalhon sitadoan. Arimuna do gabe pahompu, molo denggan do hamu marsipaoloolo. Ima tutu. Jadi on pe di sibagasan silas ni rohanami, adong do diboan hami songon parbue ni holongnami. I ma ulos na ganjang sitorop rambu. I ma tong pangidoannami. Anggiat siganjang umur ma hamu nian sitorop pinompar. Torop di anak, torop di boru ma hamu tu joloan ni on. Jadi sahat-sahat di solu ma sahat di bontean. Sahat ma hita, sehat ma hita mangolu, sahat tu panggabean, nang sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Dipasupasu Tuhan. Songon i ma jo hata hasahatan sian hami, hulahulamu ma mangihut. Horas ma. Boha tutu, boru, adong do sian hamu? Adong do? Oh, ama. Mauliate ma di Tuhan di bagasan tingki on, ala holong dohot asi ni rohana di bagasan ngolunta, boi hita tutu mangulahon ulaon on, i ma acara pernikahan borunami, Tripena dohot i ma helanami Gultom. Jadi hatanami ndang pola ganjang-ganjang. I ma sian tentena, au sebagai perwakilan. Selamat berbahagia ma dainang. Semoga ma keluarga na nibinamuna on jadi keluarga yang takut akan Tuhan dan berharap kepada Tuhan dan punya iman hanya kepada Tuhan. Tuhan ma mamasumasu dohot sude keluarga kedua belah pihak. Mauliate ma di Tuhan. Amin. Andor halompang ma inna tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Saur matua ma ito laengku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nunga sahat be sintasintamuna i lae. Sampe bernubuat hamu melalui pujian, nyanyian, nyanyian, ndang pujian, nyanyian. Oke. Jadi mauliate ma, ndang pola ganjang be, anggalanggal botari on. Las ma rohanta, tapuji ma Tuhanta, nga dapot sintasintanta, dapot sintasintamuna, dapot nang sintasintanami songon hami hulahula tulang sude. Nah, bere, tahu tadi kan nyanyiannya Bapak itu suatu nubuatan. Dan bere, ibebere kami patut bersyukur kepada Tuhan. Untuk itu, saya nggak panjang-panjang. Ada satu kata, satu kunci yang mau saya sampaikan, apa? Mazmur 127, Salomo, seorang raja, dia penuh kuasa di saat itu. Tapi ada satu hal yang dia tidak tinggalkan, apa? Takut akan Tuhan. Makanya dalam statementnya Raja Salomo katakan begini, "Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, sia-sialah pengawal kota." Artinya semua mengandalkan Tuhan. Salomo mengandalkan Tuhan. Untuk itu, bere kami, ibebere kami, dalam segala hal andalkan Tuhan, ya. Nah, bere kami Gultom, bere kami Tripena, kalau saya marpantun, tahu. Kalau tahu, aminkan ya. Kalau nggak tahu, PR. Oke. Songon hata ni natuatua mandokkon, giring-giring ma inna gosta-gosta, tubuan ni singkoru. Hatop ma berengku mangiring-iring jala mangompaompa anak dohot boru. Amin nimmu. Amin. Emma tutu. Rimbur ni pangkat ma rimbur ni hotang. Tu dia pe berengku mangalangka, Sai tusi ma dapot pansamotan. Emma tutu. Amin. Sada nai. Sahat-sahat ni solu ma tu panggabean sahat tu Tigaras di rondang ni bulan tula. Sahat jala sehat ma hamu sahat tu panggabean, jala sahat tu parhorasan, jala diramoti Tuhan. Emma tutu. Mauliate ma, i ma ra songon hata nasehat, hata tangiang sian hami, songon mamboan ulos hami songon tulangmu, ulos na ganjang. On ulos on ndang adong pala mistik ni on da, ulos on kenang-kenangan tanda sejarah. Sampai kapan pun selama hidup masih ingat, oh, ini ulos dari tulangku. Nah, itu. Jadi jangan salah paham ya. Ini adalah tanda sejarah, tanda kasih. Ulos na ganjang inna, siganjang rambu. Ganjang ma umurmuna, godang ma angka pansarianmuna, dohot angka pinomparmuna. Emma tutu. Jadi singkop ma baen bapa. Asa pas, mantap. Halak helangku dohot borungku, mansai las do rohangku di bagasan tingki on. Ala boi hami ompungna mangadopi pesta di pernikahan di pahompunami di bagasan tingki on. Molo mangihuthon di angka na masa, manang mangihuthon di angka kesehatan, kemungkinan ndang boi hami ro songon simatuam dohot omakmu ate, ate pena. Alai ala marhite-hite holong ni roha ni Tuhanta dilehon hahipason, boi hita pajumpa di bagasan tingki on. Jadi di bagasan tingki on las rohanta mangadopi pesta pernikahan ni Ima Stefena dohot si Gultom di bagasan ombas on. Tongtong sai dilehon Tuhanta. Jadi sai anggiat ma tongtong nang di borungku dohot helangku, dipasu-pasu Tuhan hamu di joloan ni ari on tongtong, laho patorehon sude asa boi di bagasan las ni roha hita di bagasan tingki on. Jadi sidohononku parjolo tu borungku, anggiat ma tongtong di angka ulaonta angkon hamu hami, natuatuamuna, atik boha dope, si Dame, si Jonatan, si Ayu, boi annon muse huadopi hami. Di angka ulaon angka na mangihut, molo dilehon Tuhanta tong ganjang ni umur dohot hasehaton di hami. Antong di bagasan tingki on dohononku ma tu helangku dohot tu borungku, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo, sai saur matua ma helangku dohot borungku patogu-togu pahompu, sahat tu patogu-togu nini, sahat tu patogu-togu nono. Emma tutu. Jadi tu ho pahompu, didokkon ompungmu do, boha boi do dohot hita mamereng pernikahan ni ompunta i. Nunga songon on, alai martangiang do hami jolo Tuhan nang hamu, boi asa boi hubereng hami, saksihon hami pernikahan ni pahompunami. On dope pahompunami parjolo naung menikah. Sai anggiat ma tongtong marhite-hite on mangihut tu angka na pos, angka na tinodohonna, dohot nang pe tu angka itona on di Surabaya, asa boi tongtong hita marhite las ni roha. Jadi di ho pahompungku hasian, Pena dohot Gultom, aha na nidok ni songon pendeta nangkiningan, yang paling utama kasih. On do rampunan ni sude, nasa manang dia pe hata-hata i, i ma rimpunanna kasih, masihaholongan hamu, tongtong, asa tongtong Tuhanta na laho di bagasan tingki on. Jadi songon i ma, jadi dohononku ma songon hata ni natua-tua ma sidohononku. Artia ma inna bona ni ari, sipasada bona ni bulan. Anak ma di hamu buhabaju, boru ma sipaidua. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru, sai donganmuna ma i saur matua. Bona ni aek puli ma ninna di dolok ni Sitapongan. Sai dor ma di hamu angka na uli, sai hoson dor ma dohot di angka pansamotan. Emma tutu. I ma hata sian hami, Ompu Jepet pe i, parrohahon ma i ale kesimpulan dari punanna, kasih, kasih, saling kasih mengasihi ma hamuna dua, asa boi dapot di angka na niuluanmuna. Mauliate. Dohot joujoumuna, las rohamuna, songon i hami, las rohanami. Jadi penggeng saur matua ma hamuna, sahat tu na marnini, marnono jala sahat ma sude nang angka na niparsita ni rohamuna. Songon i di kedua pengantin, berenami. Jadi selamat berbahagia buat kalian. Kalian sudah menerima berkat dari Tuhan bahwa kalian dipersatukan menjadi satu, ya, mamungka parumatanggaon na baru. Anggiat ma hamuna gabe rumah tangga na berbahagia, gabe rumah tangga si contoh, ya, sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat, tarlumobi di halomoan ni Tuhan Debata. Jadi gabe ma hamuna maranak marboru, donganmuna sahat tu saur matua. Jala angka sude angka na niparsinta ni rohamuna sai dipasaut Tuhan ma, sai dipasaut Tuhan ma i tu sude nang. Jadi songon hata ni natua-tua ma dohonon, dangka ni arirang peak di tonga onan, badanmuna tung so jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Pangkat ribur ni hotang, manang tu dia pe hamuna mangalangka, sai tusi ma hamuna mandapot pansamotan. Giring-giring ma gosta-gosta sahat di boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring anak dohot mangompa-ompa anak dohot boru. Jadi suang songon i sian tonga-tonga ni punguanta, Punguan Silau Raja Indonesia se-Kota Batam. Suang songon i mewakili DPC Kota Batam dohot se-Kepri DPD, suang songon i se-Indonesia DPP. Jadi sahali nai pasahaton ma songon anggaran sian punguanta, las ma rohamuna manjalo on, sai Tuhan ma na manggohi pasu-pasuna. Botima, Tuhan Yesus memberkati. Sama tulang Gultom, ini Gultom tulang saya ini. Nah, selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Ada tiga pesan dari Silau Raja, tulang kalian. Yang saya perhatikan, yang pertama, tetap persekutuanmu terpelihara dengan Kristus. Sekalipun segalanya telah hilang suatu saat, namun pengharapanmu akan tetap, ya, kepada Kristus. Amin. Itu yang pertama. Dan kedua, orang tuamu, ya, yang mertuamu itu juga orang tuamu yang harus kau perhatikan, yang kau harus pelihara, dan yang kau harus sayangi. Itu yang nomor dua. Dan yang ketiga, kalian berdua harus saling mengalah. Tidak ada yang perlu dipertahankan sesuatu kebenaran. Jika kamu salah satunya mempertahankan kebenaranmu, percayalah, rumah tanggamu tidak akan awet. Tetapi dengan apa pun alasannya, mengalah, mengalah. Sekalipun nanti bertemu dengan satu masalah yang menurut kalian bahwa kalian tidak ada yang salah, tetapi intinya kamu harus mengalah supaya Tuhan memberkatimu, ya. Jadi selamat berbahagia. Tu Bapak Pendeta. Mauliate ma tutu di Tuhanta, nga saut be sangkap ni rohanta ti amang, inang, da, dung manjalo pamasumasuon i ma berenami borumu sian tongatonga ni huria ni Tuhanta. Nuaeng pe las ma rohamu, jala buat hita ma tangiangta, borunta on dohot berenami on dohot ela on. Nang songon i di punguanta, sai tongtong do, da, ada tiga pilar, empat pilar, salah satunya adalah Bapak Pendeta, bawakan Silau Raja bukan saja di sektor, tetapi Silau Raja se-Indonesia. Mohon didoakan, Tuhan Yesus memberkati. Santabi tulang na burju, di bona tulang, tulang nami, tulang mangihut nami. Nang songon i hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, raja bolon, tulang ompung na burju. Hami sian pamoruonmuna. Ndang na mangorui sangap hami di hamuna raja ni hulahula nami. Gabe, amangboru. Tulang nami. Marpangidoan hami tu hamuna. Molo tung pe di inganan nami hami manjalang hamu raja nami, ndang dipatortorhon hami, ndang na mangorui sangapmuna hami raja nami. Tongtong do tong marhapol angka di tangiangmuna hami di angka pargellengonmuna on. Hata ni na matua i, ndang suda pudung inna anggo so palia, ndang suda uhum inna anggo so sibaenon na so sibaenon. Molo tung songon i pe annon na boi tarpasahat nami di hamu saluhut tutur ni hulahula nami, nang dohot tulang nami, ompung doli, ompung boru, uli las ma rohamuna. Emma tutu, amangboru.